Inuiaqatigiinni peqqissutsikkut naligiinnginneq annertusiartortoq nalunaarusiap nutaap ersersippaa. Matumani Naalakkersuisut aaqqiissutissatut iliuuserisartagaat sunniuteqartannginnerarlugit suleriaatsiminnillu allannguisariaqartut meeqqat illersuisuat tinnersaavoq. Naligiinnginnerujorujussuaq takunikuuara aammalu oqariartuutigisarsimallugu amerlasooriaq. Nunatsinni festivalini annerpaat ilaat Arctic Sounds aqagu aallartittussanngorneranut tunngatillugu aamma takusaqarumaarluta Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Allamilli aallarniuteqaqqaassaagut. Nipisasuaat pillugit KNAPK Royal Greenlandilu isumaqatigiissuteqartinnagit aalisarneq aallartissanngitsoq KNAPK ilaasortaminut piumasaqaateqaraluartoq. Tamanna Paamiuni immikkoortortaqarfiup malinnagu ataasinngorpamiit aalisalerniarput. Tamanna kattuffiup siulittaasuata Nikkulaat Jeremiassenip tupannarnerarlugulu kattuffimmut innarliinerarpaa. Paamiuni aalisartut piniartullu peqatigiiffianni ilaasortat kattuffitsik malinnagu ataasinngorpamiit nipisat suanniarlutik aallartissamaalerput. KNAPK-p siulittaasuata Nikkulaat Jeremiassenip tamanna tupannarnerarlugulu kattuffimmut innarliinerarpaa. Kattuffiup taamatut ingerlatitaaneranut taamatut pisoqarnera soorunami tupannarlunilu innarliivoq. Royal Greenland aalisartunut nipisat suannianut kiilumut 22 koruuneqartitsissalluni qaavatigullu 1 koruunimik bonuseqartitsissalluni neqerooruteqarpoq. Tamanna KNAPK-p akueriumanngilaa naammagisimaakkaminnillu isumaqatigiittoqartinnagu aalisartoqaqqunngilaat. Paamiuni immikkoortortaqarfiup kattuffimmut malinnikkusunnginnera KNAPK-mi ulluinnarni aqutsisut oqaluuserisussanngorpaat. Taanna ulluinnarni aqutsisut siulersuisuunerillu eqqartortussaassavarput. Taamatut ingerlasoqassappat kattuffik isumaaruttussaagami ataatsimoorfiusoq aammalu isumaqarpunga nukittorujussuarmi inissisimasoq. Paamiuni aalisartut allanik periarfissaqannginnamik nipisanniarusuttut aammalu isumaqatigiissuteqartoqanngippat utaqqilussinnarusunnginnamik taamak aalajangiussillutik Paamiuni aalisartut piniartullu peqatigiiffianni PAPP-mi siulittaasoq Niels Lorentzen nassuiaavoq. KNAPK-mi immikkoortortaqarfiup kattuffimmut malinnikkusunnginnera qanoq kinguneqarsinnaanersoq Nikkulaat Jeremiassenip massakkut oqaatigisinnaanngikkallarpaa. Tassa taanna soorlu oqartunga ulluinnarni aqutsisut siulersuisuunerillu ataatsimeriarutta eqqartorumarparput. KNAPK-mi immikkoortortaqarfiit allat Paamiormiut assigalugit iliuuseqarniarnersut eqqoriaruminaatinneqarpoq. Upernaap aallariarnerani taakku isumalerujussuusarput arnarlunniarneq. Taamaattumik aalisarusuttoqassappat taanna tupinnaateqanngilaq. Uggornartuali annerpaaq uaniikkami qisuariartussat qisuariarsinnaanngitsut maannamut illuatungerigatsigit. Nipisat suaat pillugit isumaqatigiissuteqarsinnaasallutik KNAPK-p siulittaasuata suli neriuutigineqarpaa. Arlaannik pisoqaratarsinnaanera soorunami taakkua akisussaaffigissuaat, kisianni kattuffik uani nukittuumi inissisimassappat aammalu isumaqatigiinniarnerit ataavartumik ingerlasinnaanissaat eqqarsaatigalugu kattuffik nukittulluni ataatsimoornissaq pingaarutilerujussuuvoq KNAPK eqqarsaatigalugu. Maanna nutaarsiassat naatsut tikippagut. Nunarput Parisimi isumaqatigiissummut ilanngutissanersoq taamaalillunilu nunarsuup kissatsikkiartorneranik killilersimaarinneqataalissanersoq Inatsisartut aalajangertussanngorpaat. Tassunga tunngatillugu maanna takusaqassaagut. Nunarput nunarsuup kiatsikkiartorneranik killilersimaarinneqataalerneranik kinguneqartumik nunat tamalaat Parisimi isumaqatigiissutaanut ilanngutissasoq Naalakkersuisut kissaatigaat. Tamanna Naalakkersuisut Inatsisartuni aalajangiiffigisassatut siunnersuutaanni erserpoq. Nunalerinermut, imminut pilersornermut nukissiutsinut avatangiisinullu naalakkersuisoq Kalistat Lund siunnersuummik taassuminnga Inatsisartunut angussisuuvoq. Nunarsuarmioqataasutut isumaqarpugut silaannaap allanngoriartornera inuit piliarigaat, taamaammallu aaqqiisussat tassaapput nunarsuup innuttaasui. Maannakkut nunarsuarmi nunat allat pingasut sisamat assigalugit kisiartanngulerpugut isumaqatigiissummut peqataanngitsut, Kalistat Lund oqarpoq. Nunarput Danmarkip CO2-mik aniatitsinikinnerulernissaatulli pisussaaffeqanngikkaluarluni Parisimi isumaqatigiissummut ilanngussinnaasoq nalunaarusiami nutaami erserpoq. Naalakkersuisut nalunaarusiaq taanna taama aalajangernerminnut tunngavigaat. Inuiaqatigiinni peqqissutsikkut naligiinnginneq annertusiartortoq nalunaarusiap nutaap ersersippaa. Meeqqat inuusuttuaqqallu sianissutsimikkut peqqissusaat eqqarsaatigalugu naligiinnginneq aamma annertusiartorpoq. Naalakkersuisut aaqqiissutissatut iliuuserisartagaat sunniuteqartannginnerarlugit suleriaatsiminnik allannguisariaqartut Meeqqat Illersuisuat Aviaja Egede Lynge Naalakkersuisunut tinnersaavoq. Nunatsinni innuttaasut inuuniarnermikkut atugarisaat naligiinnginneri. Tupaallaatiginngilara ajoraluartumik. Ukiunimi arlaqalersuni nunarput angalaffigisarneratigut pissutsit qanimut ilisimaarilluarpai. Naligiinnginnerujorujussuaq takunikuuara aammalu oqariartuutigisarsimallugu amerlasooriaq. Nalunaarusiami uani misissuinermi kisitsisit 1993-imiit 2018-imut aallaavigineqarput. Sianissutsikkut peqqissuuneq assersuutigissagutsigu innuttaasut akornanni naligiinnginneq annertusiartorpoq. 30-mit eqqarsaatigiinnassagaanni innuttaasut immaqa tamangajaavit arlaatigut sakkortuumik inuunitsinni nalaataqarnikuuvugut nammatatsinni. Tamakkualu aamma kinguaariinni ingerlariaqqittuaannarput. Politikkikkulli qangali iliuuseqarfigineqarsimannginnera isornartorsiorpaa. Meeqqat inuusuttut inersimasullumi tarnikkut ikiorserneqarnissaat, katsorsarneqarnissaallu ukiorparujorujussuarni qiviarneqarnikuunngilaq aamma maannakkut qiviarneqarnikuunngilaq. Tamannalu ernumanartutut Meeqqat Illersuisuata nalilerpaa. Isumaqarpunga ernumanarluinnartumiittugut aamma nalunngereerlugu una naligiinnginneq piusoq. Taamaattorli uuma nalunaarusiap takutippaa annertusiartuinnartoq. Katsorsaanerit periarfissaasariaqaraluartut Aviaja Egede Lynge isumaqarpoq. Taamaammat tupigilluinnarpara Naalakkersuisut ulloq manna tikillugu taanna innuttaasut tarnikkut ikiorsernissaat katsorsarnissaallu aamma iliuuseqarfiginiarneq ajormassuk. Maannamut iliuuserineqartartut soorlu paasissutissiinerit innuttaasunut artorsareersunut anngunneq ajortut Aviaja Egede Lynge isumaqarpoq. Aningaasarpassuit atorneqartarput ukua kampagnet, reklamit, paasissutissiinerillu immaqa tarnikkut timikkullu peqqinnissaq pillugu paasissutissat. Kisianni nammineq angalasarninni takusarpara tamakkua innuttaasunut pisariaqartitsinerpaasunut anngunneq ajortut. Taamaattumillu Naalakkersuisut suleriaatsiminnik allannguinissaat Meeqqat Illersuisuata kissaatigaa. Sunniuteqanngillat. Taamaammat suleriaaseq allanngortilluinnaqqittariaqarnera isumaqarpunga qiviarneqartariaqartoq. Nunatsinnilu meeqqat inuusuttullu ikiorneqarnissamik pisariaqartitsigaluttuinnartut Aviaja Egede Lynge naggasiivoq. Inuusuttut nammineerlutik oqariartuutiginikuuaat una qanittumi soorlu sooruna aatsaat imminut toqoriareeraangatta aatsaat ikiorneqalertartugut. Taanna taakku oqaatsilluunniit isumaqarpunga takutereeraat nunatsinni qanoq inissisimanersugut, taamaammat Naalakkersuisut taanna pimooruteqqinnaarlugu tigusariaqaraat isumaqarpunga. Sammisamut tunngatillugu peqqissutsimut naalakkersuisoq Mimi Karlsen apersorusussimagaluarparput iluatsinnaguli. Nunanit allanit nutaarsiassat maanna takusaqarfigissavagut. USA-p præsidenterisimasaa Donald Trump New Yorkip eqqartuussivianut sassartinneqarneraniit siullertut takusaqaqqaassaagut. Donald Trump New Yorkip eqqartuussivianut ippassaq ualikkut sassartinneqarpoq. Unnerluutiginnissutillu saqqummiunneqarmata pisuunngitsutut imminut oqaatigaluni. Donald Trump arnanut marlunnut matumilu paarsisumut nipangersaalluni akiliisimasutut unnerluussaavoq. USA-p præsidenterisimasaanut unnerluussutit katillugit 34-usut kikkunnut tamanut ippassaq saqqummiunneqarput. Trumpip arnat marluk matumilu paarsisoq allanut oqaqqunagit akilersimagai naalagaaffiup unnerluussisussaatitaanit Alvin Braggimit ilaatigut saqqummiunneqarput. Trumpip uersagaqarneragaanera pillugu angut matumi paarsisoq tamassuminnga oqaaseqaqqunagu 30.000 dollarsinik akilerneqarsimasorineqartoq Reuters allappoq. Pisut pillugit nipangersimasussaatitaasut aningaasanik akilerneqartarneri inerteqqutaanngilaq. Angummulli taassumunnga akiliisimanerit suliffeqarfiup naatsorsuutaannut eqqartuussissuserisup akissarsiassaatut allanneqarsimasorineqarput. Tamanna niuernermi ingerlataqarnermi peqquserlulluni allanngortinneqarsimasutut unnerluussisunit isumaqarfigineqarluni. Tamanna naalagaaffimmi New Yorkimi inerteqqutaavoq. Finlandip ministeriunerisimasaata Sanna Marinip partiimini Socialdemokratini siulittaasuujunnaarnini tusagassiorfinnut nalunaarutigigaa Reuters allappoq. Finlandilli Inatsisartuini ilaasortaaginnassalluni aamma allalluni. Finlandimi sapaatiummat Inatsisartunut qinersinerup kingorna Socialdemokratit nunami partiit annersarisimagaluaraat maanna pingajuattut inissisimalerput, taamaalillunilu Marin ministeriunertut inissisimajunnaarluni. Ministeriuninngortussaq tassaalerpoq Samlingspartiip siulittaasua Petteri Orpo. Nunatsinni festivalini annerpaat ilaat Arctic Sounds Sisimiuni aqagu aallartittussanngorpoq. Aaqqissueqataasullu Laura Lennert Jensenip piareersagassat kingulliit suliarileruttorpai. Arctic Sound Festival ullut pingajussaanut tikilluaritsi. Arctic Sound Sisimiuni aprilip arfernganni qulingata tungaanut ingerlanneqartussaq piareerluinnalerpoq. Nipilersortussallu suli tikerallattaapput. Ukioq mannalu appittussat ilagaat Naja P, Tiger på Spring, Kimo Jax, Ante Chan allarpassuillu. Sisimiut, are you ready to rock? Arctic Sounds tassaavoq nipilersornermik festivali ukiumoortumik Sisimiuni pisartoq. Nunatsinni nipilersortartut nuannarineqarluartut aamma naggueqatigut festivalimi appissapput. Tamanna saniatigut nipilersortartut nunat avannarlerneersut kiisalu Japanimeersoq aamma nipilersussapput. Inersimasunut tusarnaartitsinerit saniatigut meeqqanut aamma arlaleriarluni tusarnaartitsisoqassaaq. Festivalimillu aaqqissueqataasup Laura Lennert Jensenip piareersaatit kingulliit ulapputigileruttorpai. Tassa nalunngilara, main venuetsinni School of Rocksimi teknikerit ulapipput, tassa piareersaallutik naammassiliivippasipput. Suli tikittoqallattaarpoq nipilersortartunik aamma tikittoqareerpoq. Tassa piareerliivippasippugut aamma nammineq kajumissutsimik kujataasut sinneri aamma tassa ilai aallartereerput suleqataallutik. Så piareerliivippugut kisianni isumagisassarpassuanik ulikkaarpugut. Qilanaarpisi Arctic Sounds aallartinnissaat? Assorujussuaq qilanaangaaratta unnugu aallartiaalaalerpugut, unnugu Hotel Sisimiuni imaat scene ammasoq ingerlatissavarput, taava tassani kikkulluunniit tikilluaqqusaapput, aamma festivalimi peqataassanngikkaanni aamma tikilluaqqusaapput. Arctic Soundsimut peqataaniaraanni suli bilitsisoqarsinnaavoq. Poorskernissaanuti ullut sisamaannanngorput, taamaammat aqagu sisamanngorneq illernartumi aamma tallimanngorneq tannaartumi Qanorooqassanngilaq, aatsaallu marlunngorpat Qanorooqaqqissalluni. Nutaarsiassat Radioavisikkut nittartakkakkullu knr.gl-ikkut malinnaavigisinnaavasi. Silassamik ilimasaarut tullinnguuppoq, Beetimit saqqummiunneqassalluni. KNR TV-kkut unnummut aallakaatitassiaq ateqartoq Nerisassat sammillugit nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqaniit aallakaatinneqassaaq. Taanna upernariartulernerani nerisassiornerup saniatigut nereriaaserput aammalu nerisassiornermut atortut assigiinngitsut sammillugit aallakaatitassiaavoq. Ajunnginniarisi unnuk atorluarisiuk.